Assalamualaikum teman-teman. Ini aku lagi buka paket dari RGH Kids. Ini untuk ikhtiar anakku yang lagi sakit batuk pilek ya teman-teman. Karena dia nggak mau minum obat, jadi aku ikhtiar pakai RGH Kids yang cara pakainya sangat mudah sekali. Tinggal disemprot ke mulut anak. RGH Kids ini merupakan air murni yang mengandung ion perak sehingga aman untuk kesehatan. Bisa untuk batuk, pilek, asma, TBC, sinusitis, dan lainnya.